สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Hello everyone, welcome everyone. Today we're going to be learning about HTML. วันนี้เรียนเกี่ยวกับ HTML. Why do I need to know HTML? ทำไมจำเป็นต้องเรียน HTML เพราะว่าทุกเว็บเพจข้างในอินเทอร์เน็ตข้างใน mobile application ทุกเว็บเพจ convert แปลถึง HTML. Everything is converted down into HTML. ถ้าเป็น JavaScript ถ้าเป็น React ถ้าเป็น Django ถ้าเป็น PHP ถ้าเป็นภาษาอื่นๆทุกที่ถ้าเกิดว่าอยากแสดงบนเว็บเพจ everything if you ever want to display it on a web page จะเป็นใช้ HTML จำเป็นต้องใช้งาน HTML you have to use HTML so ผมรู้ว่าเป็นภาษาน่าเบื่อมากใช้ tags คืออะไร divs คืออะไร heading tags คืออะไรและภาษาดูแปลกมากไม่อยากเรียน HTML จำเป็นต้องเรียน HTML เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ภาษาอื่นๆจำเป็นต้องรู้ว่าเปลี่ยนถึง HTML ยังไงคิดใน HTML และหลังจากนั้นแปลจาก JavaScript ถึง HTML เก็บข้อมูลจาก HTML อย่างไรใส่ข้อมูลข้างใน HTML อย่างไรจะแสดงว่าวิธีคืออะไรทั้งหมดนั้น so if I want to get information from HTML, if I want to put information into HTML, if I want to grab things, I'm going to show you the logic and the method to be able to use all of those attributes or those things throughout today. All right, so without further ado, let's get started. I am using Sublime Text Editor, and you can go to Sublime Text Editor in Google, and the first link that pops up is Sublime Text Editor. Link TDIC, Ben Sublime Text Editor, download for Mac, download for Windows, Ben free Daimot Cup, so you can download the thing, and once you've downloaded it, installed it, open it up. I have my agenda in here today. It is very, very basic. It is a very, very powerful text editor, and I will show you why. so TDEC ผมจะแสดงผมจะเปิดไฟล์ใหม่และ save ไฟล์ใหม่และเรียกว่า 1html and I'll save this to my desktop so I'll save 1.html to my desktop and now we have 1.html on my desktop and I double click and it opens in the browser automatically double click จะเปิดข้างใน Chrome browser อัตโนมัติครับ so ข้างในนี้ผมจะเขียนว่า doc อันนี้คือ heading ไม่จำเป็นต้องรู้ว่านี่ทั้งหมดคืออะไรครับผมจะแค่อยากแสดงว่า doc type คืออะไรและแสดงว่าถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลนี้ไม่เป็นไรครับใช้ได้ so even if I don't have all this header information I can still use HTML but HTML in and of itself looks really, really weird. What is going on here? So these are all tags. This is a tag. This is HTML tag. และอันนี้ข้างใน tag มี language attribute. อันนี้คือ attribute. So inside my HTML ทั้งหมดนี้คือข้างใน HTML tag. So we're going to space this out a little bit and move things over. So inside my HTML tag มี head tag. Let me head tag. Heading tag คืออะไรจะ set up the web page for what type of device I'm going to use and set up the web page to show the title up here. So here it says document. I'm going to save this web page. I'm going to reload this web page and I'm going to say document up here. It's perfect. So if I wanted to change this to page 1, I can change that to page 1. And now we have page 1 up here. Perfect. So if I wanted to change it to Sublime, a sophisticated, whatever this is, I can change it to Sublime Text as well. Sublime Text, a sophisticated text editor. And now reload here and we have the same exact thing. Boom. Sublime text editor code, and it'll say the same thing up there. Okay, then we have our head tag, which ends. Now we have our body. Our body, I'm going to show this is our body. Done. And HTML shows this data automatically. Formatting is standard formatting. This is default formatting. They doไม่ครับ so I'm going to get rid of this is our body and type in h1 as a tag. So just like these are tags, อันนี้คือ tag body, อันนี้คือ closing tag body. Closing tag ทำไมเพราะว่ามีสัญลักษณ์ slash forward slash ก็แสดงว่า body tag และทีนี้มี h1 tag. H1 tag is a opening tag and a closing tag. H1 tag has an opening and a closing tag.
So h1 tag is an opening and a closing tag. Perfect. So ทีนี้จะเปลี่ยนถึง HTML introduction. All right. Now we have the things I want to cover today. So first we have comment. These are comments. I can put comments into my files so other developer อื่นๆอ่านนี้ได้ครับ read this and know what I was thinking. All right, perfect. So I go back to my agenda. I'm going to pull out what is a tag. We've covered why do I need to know HTML? Because it is every web page's basic structure. If I look at Sublime Text web page, this is all HTML. อันนี้ทั้งหมดคือ HTML. อันนี้เป็นส่วน อันนี้เป็น text อันนี้คือ heading และทั้งหมดนี้ข้างในส่วน So I'm going to show how to break this down and put it into our own web page. Now we're going to go for tags. So HTML introduction. So tags. So we'll do heading tags. We have h1, which we've covered, h1 tag, and h2 tag, h3 tag, h4 h5 h6. There are only 6 heading tags, and we'll see them h1 through h6 right here. Perfect. Then we'll go over paragraph tags. P tags, paragraph tags. So notice how paragraph tags have a different formatting than all of these. So paragraph tags, the heading tags, ทั้งหมดนี้จะมี enter แล้วครับ So after each legitimate tag, HTML will have a line break before and after. What is it meant by legitimate tag? Illegitimate tag. Tag ไม่มี definition ข้างใน browser คือถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า h7 แบบนี้ h7 tag และเขียนแบบนั้นโอ้ยทำไมไม่มี h7 tag ถ้าเกิดว่ามี h7 tag ผมคิดว่าเล็กกว่า h6 tag เล็กๆที่นี่ควรมี h7 tag แต่ h7 ไม่มี definition ข้างใน browser ก็จะไม่แสดงว่าข้างใน browser. Also no line break after the tag. So มี line break ไม่มี line break หลังจาก tag นี้ก็จะแสดงธรรมดาแบบ text ธรรมดา Okay, so now I want to show you paragraph tags we've covered illegitimate and legitimate tags. We'll cover ordered lists and unordered lists. So we'll do h3 lists. These are pretty important, and so we'll do first อันนี้สำคัญข้างใน HTML. We'll do ordered lists. Ordered lists คือ OL และ ordered list ใช้อย่างไรครับ OL และมี LI list item LI list item และมี LI list item. Ordered list ก็มี order มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ถ้าไม่ได้ใช้ order ข้างใน list ของเราครับใช้วิธีอื่นได้ครับ So I'm going to paste that back in. We'll go unordered list, which is UL. Unordered list. และอันนี้เปลี่ยนถึง OL ลบทั้งสองนี้ได้ครับและเขียนว่า UL และ UL จำเป็นต้องมีใช้ list item ข้างใน tag ของเราถ้าเกิดว่าอยากแสดงข้อมูล So now we'll do list item ถ้าเกิดว่าผมเขียนแบบนี้
ไม่มี UL by default no UL or OL tags. By default, it is unordered list, and we lose the spacing here. So it'll just be right up against. So I can use list items as it is ธรรมดาใช้ได้เลยแค่ไม่มี spacing จาก border ของ web page ของเราครับ Alright, so moving on, now we're going to go into links. So oops, lists, ordered and unordered. And I'm going to give us some space here. But we're running out a little bit, so I'm going to use break tags. So break tags give us line breaks. And I can use them in a creative way where I can just pad the end of the page. So you'll see exactly what I'm talking about in a moment. It looks ugly. So right now, ไปหลังไม่ได้เพราะว่าไม่มีเว้นวรรคที่นี่ถ้าเกิดว่าผมใช้ line break ได้ทั้งหมดนี้ now I can scroll down a little more and I've bought myself some more screen or real estate. All right. So now I want to show you links. So links are anchor tags or anchor tags. So ใช้ ber A or ตัวอักษร A, hit tab, and now we get this attribute href http reference href http reference เขียนว่า www.google.com Google. All right, save. Now we have a list item Google. ผมอยากใช้เว้นวรรคระหว่างทั้งสองนั้นครับก็ผมใช้ break tag. Now it moves Google down, and now we go to google.com, literally google.com. Perfect. And I go back. แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ใน tab ใหม่ครับ so I can do what's called a target, and we'll go Facebook here, and we'll go target equals underscore blank อันนี้เป็นเฉพาะถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มใน tab ใหม่ครับ so Facebook และ anchor tags จะแสดงว่าข้างๆกันถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ข้างบนนั้นใช้ break tag, and now Facebook is underneath Google, and now if I click Facebook I open to a new tab ถ้าเกิดว่าผมคลิก Facebook จะเปิดข้างใน tab ใหม่ครับ so Facebook opens in a new tab, and I can keep clicking Facebook and it'll keep opening in a new tab. All right, perfect. So we've gone over heading tags, paragraph tags, ordered lists and unordered lists. Now I'm going to talk about forms. But before we talk about forms, things are getting really, really ugly here. Actually, sorry, I'll clean all that up. So now we'll talk about forms. Form คืออะไรแค่จำเป็นต้องเขียนว่า form และ hit enter. Now automatically I get this action เป็น blank ผมไม่ต้องเปลี่ยน action ตอนนี้ผมจะลบ action และข้างใน form มีผมจะใส่มีจำเป็นต้องใช้2อันข้างใน form. We need two things สิ่งที่ข้างใน form. 2สิ่งที่ข้างใน form. So I'm going to put in a unordered list. I'm going to say list item 1. I need input and I need submit. So inside my form, oops. So I need input and I need submit. So my input, type input is text, and my input type is submit. We'll see what that looks like. Perfect. Now I have a box ตอนนี้มีกล่องใส่ข้อมูลข้างในกล่องได้และตี submit ได้ครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ hit submit จะเกิดอะไรครับ it reloaded this page, but also in my URL ข้างบน URL มี question mark หลังจากนั้นครับอันนี้แปลกมาก
ถ้าเกิดว่าผมลบ question mark และ reload page จะเกิดอะไรโอเค hit submit again และ page นี้จะ reload และมี question mark ข้างบนโอเค so what happened ข้างใน input type text ผมใช้ placeholder และ enter name และ value เราจะเขียนว่า login ที่นี่ let's see what happens refresh now I have placeholder enter name Sunil and login โอเคยังไม่มีข้อมูลแต่มี question mark ข้างบนและทีนี้ข้างหลัง placeholder ผมจะเพิ่ม attribute name and this is my username field alright reload the page ผมจะเขียนว่า Sunil และ login username Sunilโอเคถ้าเกิดว่าผมอยากเก็บข้อมูลจากเว็บเพจนี้จาก backend มี username เรียกได้และข้อมูลของ username คือ Sunil หลังจากเก็บข้อมูลจากเว็บเพจนี้ผมอยากใช้ใน database ใช้ใน database ดึงข้อมูลจาก database ใช้ข้อมูลนี้ได้ครับเลยแสดงว่าข้อมูลอื่นๆบนเว็บเพจหลังจากนั้น so now I've got a way to get information and submit information if I want to do a password field input type password มี placeholder enter password ไม่จำเป็นต้องใช้ placeholder แค่แสดงว่าดีสวยกว่าถ้าเกิดว่าใช้ placeholder field และ name ของนี้คือ password alright enter name enter password perfect ใช้ br break tag ข้างในนี้และใช้ break tag ที่นี่และมี enter name enter password perfect แต่ไม่มี spacing เพราะว่าHTML ไม่มี spacing สวยครับ HTML เป็นดูไม่ดีเลยแต่ functionality ทั้งหมดมีที่นี่ so Sunil password is password อ่านไม่ได้และ login และข้างบนมี password is password Sunil is my username alright so those are forms แต่ทั้งหมดนี้ดูไม่ดีเลยเรามีข้อมูลข้างในเว็บเพจของเราครับ so we have a lot of information on our web page now what if we want to style our web page how do we style and call things and move things and make things modular เคยได้ยินคำศัพท์ modular so we're going to talk about structure and tags so modularity is really important so div tags make things modular when we use CSS, JavaScript, etc. And what do I mean by that? Div tag แค่นี้ครับเป็น container H1 this is a container it might not look like it but it is in HTML no changes take place on the web page change this out to an H3 actually H4 so this is a container might not look like it but it is in HTML so ถ้าเกิดว่าผมอยากใส่ทั้งหมดนี้ข้างใน container จริงๆผมควรใช้ส่วนข้างใน container so I want to put this into a container and I'm going to make that a div alright so done so now this is in a container what can I do in this container I can have a class this is my form class or form sectionข้างบนที่นี้ these are my links div class links section alright and we want to make things look a little pretty so we want to organize this a little bit better
There we go. And we have our lists section. So we want to put this into a div of its own. And we call this div class lists section. There we go. And we've got our text styling section. So div class text style section. So ผมอยากแสดงว่าทำไมใช้ camel case แบบนี้ convention ไม่จำเป็นต้องใช้ convention แบบนี้แต่ convention ข้างใน HTML ข้างใน CSS เป็น JavaScript ใช้ convention camel case ตัวอักษรที่เล็กเป็น lower case ตัวอักษรของคำศัพท์หลังจากที่เล็กเป็นตัวใหญ่ครับ so this is called camel case. All right. And that is our HTML. Nothing changes here. Divs don't do anything. But when we get into CSS, when we get into JavaScript, we'll see how this makes a big difference. Class. We'll do container explanation. All right. So, whoops. That's it for today. Today we went over HTML introduction, what tags are, what the header tag is, what the body tag is, which is where all of our data goes. ทั้งหมดข้อมูลของเราอยู่ข้างใน body tag และถ้าเกิดว่าอยากแสดงบน web page, if we want to show data on a web page, we need to have it inside the body tag. And then we went over different tag types, what illegitimate and legitimate tags are. We went over ordered lists and unordered lists. We went over links if we want to navigate between web pages or to other web pages. If we want to navigate to other web pages, let's say I want to put in a to.html. Page 2. I don't have a page 2, but I will create a page 2. So in here, I'm going to put in Control S, call it 2.html, save that on the desktop, put in a doc type HTML. Actually, I won't do it. I'll leave this as is, page 2. We will see what happens. Now I have page 2 here. I click page 2, and now I'm on page 2. I want to go back to page 1. H1 or page 1, HTML, page 1. Le refresh tini to grab H for page 1. Same thing if I want to do page 3. Save this, 3.html, and save it. And we'll go H1, page 3. We have href 1.html, page 1, href 2.html, page 2. All right. Le kangnai page 2, me 3.html, page 3. Le kangnai page, oops, put in a little break. There we go. Me page 2 teeny. To biting page 2, biting page 3, biting page 2, biting page 1 die. So I have all of those links right there, and now I can go back and forth between all my pages. All right, so hopefully that was a good introduction into HTML, why we need HTML, how to separate and put HTML into sections, and what we'll talk about next time is how to grab classes and IDs and what those are and attributes to be able to manipulate what we've done so far. ถ้าเกิดว่ามีคำถามขอให้ได้ข้างในหรือขอได้และขอให้ได้ข้างใน Facebook page ของเราครับขอบคุณมากครับผมหวังว่ามีโอกาสเรียนเกี่ยวกับ HTML. So hopefully today you guys learned a little bit about HTML. If you have questions, comments, please leave them in the Facebook page of ours. And if you want to see more about this or any other technologies, feel free to ask. Thanks a lot and have a great day.